O bukuk je khorok jana nasik nagi ris kiri ma singsa si be warjaga si haini hulok tongka. Adi, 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 ira ikut pakai ira. Hello bai apsong. O video no je share khai mansak phat share khai di blai kene kiri ma singsa o video je nogo siri nai rok si bai hoskai tongbai di baksa borok tabuk bo saibi yako suini sago busuk bisakto tong sui busuk kiri ma singsa suini sago busuk bis tong suini bua hapka hangke sui haino ongthango o bukukjak khoroksa si bai warjagoi nasik sui haikene holok tongkha norok khana bai khana agino sui koboro warjaka hangke sui haino khaithango sui haikene hologo sui haikene pungo hangke langkaban chia thubu thuyo doktorat langya hangke tabuk to bitirok doktor sanamjak khana o video no phat share khaidi joto borok ni aro no pirjakna angthon ngai suini sago obo hai rok phai tongo tabuk nge sui kobor bai warjaka hangke sui haino ongoi thango o je sui warjaknai bini jaskorok nangkha hangke te bini buarok nangkha hangke bo solowoi thango belaina kirima singsak. Adi, adi, ira ikut pakai ira.